9 month ni yagulo prithibio kiphilwi tongo Sunita Williams tei Barry Butch Wilmore. International Space Station ni simi prithibini bagwi lam rikha Sunita song. 17 hours jora nangnai hwnwi saimankha, phiyaba International Space Station ni simi prithibio phainani belaino jwngjal bai koboljak hwnwi saimankha. Sunita song prithibio phaimani dadak sidak phunuknai American Space Research Agency NASA. Sunita songno prithibio kiphilwi tubunani bagwi Elon Musk ni company SpaceX ni thani technical help nakha NASA. Kwrak salni aichukni 3:27 minute o America ni Florida twima gana o land khlainai Crew 19. NASA abono dadak sidak phunuknai borokni X handle eba borokni YouTube channel o. Bureau Report, Kok Khorang.